Halo teman-teman Sukir, saya Galan dan kali ini saya akan mereview sebuah unit otentik ya, yaitu unit P08 Luger. Unit ini unit yang dipakai oleh tentara Jerman saat Perang Dunia Pertama. Di sini ada 3 size dan unit ini memiliki size S dengan deskripsi kapasitas peluru adalah 5 butir, memiliki panjang 219 mm dan berat 830 gram, hampir 1 kilo ya. Unit ini menggunakan sistem gas, otomatis gas pistol. Di depan ini terdapat marking atau tulisan-tulisan seperti ini. Di sampingnya sama, di sebelah kanannya sama juga. Oke, langsung saja kita buka unitnya. Di dalamnya kalian akan mendapatkan owner manual seperti ini, dan mendapatkan sebuah unit, sebuah magazine, dan 2 buah tiga buah kunci L. Untuk maintenance unitnya, pertama kita review magazine dulu. Magazine ini unik ya, dia skalanya 1:1 dengan yang asli. Di sini tempat untuk menyuntikkan gasnya seperti ini. Ini untuk memasukkan BB-nya. Di atas ini bisa, lewat sini juga bisa. Lewat sini masukin. Setelah penuh baru dinaikkan ke atas. Bahannya metal, full metal tebal dengan indikator gas yang ada di sini. Jika gas terisi, dia akan keras. Apabila gasnya sudah habis, dia akan lembek gitu. Lalu kita ke unitnya, masih dalam plastik, masih baru. Seperti ini penampakan unitnya. Detailnya dari depan, sebelah kanan dan atasnya seperti ini. Di sini terdapat fitur trigger lock, dimana jika kita mengubah ini jadi merah, dia akan mengunci. Kalau kita tarik tuasnya kembali, dia bisa ditembak. Untuk mengkokangnya seperti ini. Oke, detail di belakangnya seperti ini. Gripnya dari plastik, namun semuanya mulai dari slide frame terbuat dari metal atau besi. Ini mag release-nya, kita pakai dulu magazine-nya. Seperti ini. Lalu kita akan coba tes sekali tembaknya ya. Mag-nya udah saya isi peluru dengan gas. Kita coba. Ya. Setelah ditembak, apabila peluru habis, bisa kita lihat di sini. Dia akan ngelock sendiri. Lalu bagaimana cara untuk merilisnya? Gak bisa kan? Caranya, magazine-nya harus dilepas dulu. Setelah dilepas, baru
baru dia bisa dikebawahkan kembali seperti itu. Oke, untuk kalian yang berminat unit ini bisa kalian dapatkan, langsung saja WhatsApp ke 0813 14 19 05 87. Terima kasih.